Евгений Сивцев, Анатолий Баишев. Бэлэмнэнэн Афанасий Саввин Букурукка сынньанна. Аанньа күндү күрэхтэһиибит түмүктэнэр олох кыра хаалла, тулуйан таһыйан ол-бу сиппити арый айан үтэгэн итэтиэхэйин, Хайдара бары күрэхтэһии тыҥааһына күүһүөн наада диэн Бары уола икки тардыга хаалла. Сыллаах ахсынньыга Дьокуускай куоракка Кыайыы диэн сылыгар анаммыт улахан спорт дворегар республика мастардыыта абсолютнай чемпионы баара күрэхтэһии үс призера үһүө хааллылар. Чемпион Анатолий Баишев, иккис призер Евгений Сивцев, үһүс Афанасий Саввин. Биллэн турар, ити үс киһи баар буолан, баар иһэ тоҕус эрэ киһи киирдэ диэн. Кинилэр баар буоланнар, кинилэртэн салланнар атын дьон киирдэллэр. Манна дьэ Ураан Уус Маайа делегацията анал бириис олохтоон турар. Эбии бириис Андрей Николаевич Моисеев диэн Уус Маайа представителэ биир мөлүйүөн хаччыны абсолютный чемпиоҥҥа биэрэбин уонна сыаналаах бирииһи бэлэмнээн олорор. Атын дьоннор баар буоллаххына Уус Маайаттан аһаргы үөхпүт диир буоллахха баһаалыста. Анатолий Баишев, Евгений Сивцев, Карл Евгений Сивцев, Карл Анатолий Баишев. Яхаччыган сүүркэмэ тиийэн кэллэ. Сорох хаччы тостуолга кэллэ. Карл Мановтан сүүрдэ Евгений Сивцев! Карл Мановтан Анатолий Баишев! Дьэрэ трибуналара спортсменнар көрөөччүлэр. Биллэн турар Дебутиолу биир хатааппыт ыраатта. Ким кыайыай диэн. Бүгүн ким күнэ тахсыай диэн. Маннык күн күн аайы үүммэт. Саха саамай ньургун уолаттара кэлиһинигэ тураллар. Евгений Сивцев студент. Ыраах Эймекеэн томторут ол. Эймекеэн томторут ол. Анатолий Баишев Амма төрүт уола. Амма сылгылары сылгылары эккирэтэр уол. Дьэ саха уолаттара кулунчуга кирдэн ситэр дииллэр Анатолий Баишев ону дьэ ситэр уол дииллэр. Хайда дьүһүннээҕити быатыттан тутта да хайда диэки хамсаппат дииллэр сылгыһыттар. Онон сылгыһыттарга самый крутой Анатолий Баишев, билигин мастер деятель самый крутой Анатолий Баишев. Дьэрэ! Евгений Сивцев Анатолий Баишевка сирин болуста. Женя, давай! Женька! Женька, давай! Женька! Женька, давай! Республикада 15 сыллаах чемпион Анатолий Баишев, иккис призер Евгений Сивцев. Кинилэртэн ордук пока мастердачы 15 сыл ахсынньыга туһуота. Бэҕэҥҥи да түмүгүнэн Евгений Сивцев бэҕэ Афанасий Савин хотон турар ыйааныгар. Афанасий Савин иккис место буолан турар. Онон сибилигин пока икки самый крутой сылдьаллар. Дьэ, поддержка выхили уолаттар быдын. Евгений Сивцев диэкилэр. Анатолий Баишев диэкилэр. Үс Таатта команда салла. Онон дьэ уолаттар Дьокуускай куоракка студеннар олус күүскэ мастер дыһынан дьарыктанан эрэллэр. Бэҕэ сэттэ яантан Женька, давай! Егер студеннар чемпионат тураллар. Хеттон тиэккилэр Павел Ефремов диэн студент Ньурбаттан төрүттээх Хеттон тиэккилэр яанасырга кими да тулуппата. Барыларын икки олохтаана хотто. Ол иһигэр Андрей Винокуров, Юрий Аристов курдук мастер тыыга аатырбыт уолаттары барыларын икки олохтаана хотто. Олоо итэҕэтиилээхтик. Кимиэхэ да туох да сомнение хаалларбаккына тоҕолон арбан. Николай Гурьянов уже көрдүбүт. студент уолаттар мас тардыытыгар былааһылыахтар диэн эбит. Биллэн турар, студеннар дьарыктаналлара олус үчүгэй. Бу кэскиллээх, бу үйэлээх диэн эбит. Женька, давай! Женька! Женька, молодец! 2-0! 2-0.